Wargaming makan duit, suster bangun begini. Draft on serious на этом балам, сестер. Так, да. Индиси без скидок. Дай крик мимо на сестер, у меня там макан шкан блестный, на сестер макан. Рональдина шкан сам, Микки, Рональдина, сестер. Стейтам стейкин на ще. Стейкитк. Так, без тактика на лайк. Тактики камера кадин левандовский батен. Дит кадин далик без. Ё-моё, не канет на старых не лайк. Анг далик, анг лайк. Не масло до старых. Тигеремит. Сегодня ди джуафран дигин бас на лайк. Және де біз Скавайвичті алсақ бекен, жайт Скавайвичті алайк. Мұнан жүрде бізде, кім Кристиан Тиала деген алайк. Так, мұнан жүрде бізде, қанда бейәді ема, сон алайк дастыр. Ендеше, кеттік Витола деген алайк. Әнде мұнан кей алға өнесін дәр. Өзім жоқ кен. Үшін де сүйшін. Так, мағалайын. Енді қаққаша дұстыр. Бізді келанына бас. Құты. Наустамыз. Дәй дұстыр. Енді шепсі. Дауыты қаламайын ба мен. Мұның көйтуге так. 82-81. 82 налайк біз. Шыстықта енді шыстана. Бұзбаймыз. Так, битва лайк. На чумала сходу. Ладно. Так, и таким нам надо адулис, агуруи, лисорис. Лисорис, ну, слушай, спай, зачем нас здесь нет? Так, он лайк. Я вообще кунмен, пожалуйста, за мной, да, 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 Мәсі қаутина, Неймар маңын дұстыр. Өтті керемет, өтті керемет, өтті керемет. Өтті керемет, өтті керемет, өтті керемет, өтті керемет. Тәк ешін талайк. Әнді бұна жерді бізде, бізде, бізде. Ешім жоқ бұл. Так, бұнаны біз. Өмін ұстырайк. Өмін ұстырайк, маңын. Ничто сик поставим еще. Так, последний миссии Фернандо Дида. Так, Лига Артурс Грубой. Так, это поставь, то что еще он из Басса, то что Месси, Крупун Шмидт, Голосок, то что Суарес. Таңяқтан бір адам қалып тұрсын жетті. Так, ендеше басик сен маған яқтан аялы кетір. Сивиня мешамызда старт кетік, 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 кетік. Евгеді Занзи баркен. Месси 25-ші үнті жән сұры сол. Месси тағы құсыл, таңяқтан бір адам аға дейін солды. Мен реалге атыран жерде Лестер Сити мешат, реал, канцеллосик, Лестер Сити мешат, өстер реал деген. Шат кен, ма айнақтан бір адам 9-шы өтті салып, бірақ Месси 10-шы өтті салып, Джон Франс салып, Суарес салып, өстер, абсолют шы өтті өлсаққанда, Суарес қайттан өлсоқты. Қайттан өппен Суарес өлсоқты. Мен айнақтан реал шықты, жәнінде біз, өстер. Кетті ал, қаяғы таткен, қаяғы таткен, қаяғы таткен, аяқты Криштиану алды салғанымен. Бізде Месси сәт, ғарт бес алғанымен, Месси сәт, Варгес дейін. Сал жүрінде де біз финал ұтылып қалдық, біз тағы Реал Мадридмен. Бірақ та жасылық көрсеттеш, біз
Ахтуг уйнадаг мистер. Надо сик. Play again, сик. Так, достер. Никим надо вещь веринде. Капитан пасш потемрин абамен. И... Надо пак, достер. Так, и так. Шамал брю. Налин атом. Мақтылар керек, мақтылар бірдей, мақты, мақты, мақты. Бұл қауын тек бұйық. Так, мұнауымдағы тадич. Деймі тадич, деймі нағын дейтін ұлғаны. Танымайды келіміз. Мен сон бартын өсен, өтеймді. Және достар, өз видео аяқталды, видео насыл лайк көс, менің масал. Сау болыңыздар.